Minuman ini diberi nama minuman dunia jahe. Teman-teman, kalau kita tenggorokan kurang enak, kayak batuk begitu, minum deh ini. Ini parutan jahe merah dengan kunyit. Dikasih gula merah sedikit, rasanya segar sekali. Setelah minum ini tenggorokan akan plong teman-teman. Belinya di Galaxy teman-teman. Teman-teman bisa coba deh kalau batuk ya. Manjur loh.